Ffynnon Santes Gwenffrewi 1. Croeso I Ffynnon Santes Gwenffrewi. Gwenffrewi dwi, ac mae'r lle yma'n bwysig iawn i mi. Amser maith yn ôl, mi wnaeth y tywysog caradog ofyn I mi briodi fo, ond mi wnes I wrthod. Mi wnaeth caradog wylltio a thorri fy mhen I ffwrdd. Mi wnaeth fy mhen syrthio ar y llawr, ac mi wnaeth y dŵr o'r ffynnon dechrau lifo o lle wnaeth o lanio. Wedyn, mi wnaeth fy ewythyrbeuno fy iachau. Mi wnaeth yr adeilad deniadol yma cael ei hadeiladu rhwng 1490 ac 1500 gan Margaret Beaufort, mam Harry Tudur, ac mae Pererinion yn cymryd y dŵr i'w yfed.